lailai na vakasausau. Dua tale mada vakasausau vei iratou na masu ga. Haleluya. Bau dua vei kemuni qo e bole. Dua vei kemuni qo e bole me na lako vata kei keitou, me na kauta na itukutuku vinaka kei Jisu ena loma ni veivakalotutaki ena loma ni yabaki qo. Dua qo e bole, dua ke vei kemuni e bole. O iko cauravou. Mai. Mai. Rogoca cauravou. O sa bole na lako na ilakolako qo. O na rawa ni vosota na vosataki. Rawa. O rawa ni vosota na vosacataki. Ia, au rawata. Ia, rogoci au sara. Ni tou sa kacivi me tou sa na talai na veivakalotutaki qo. Sa kacivi kedatou na Kalou me tou sa na lako ena loma ni lakolako qo ena veivakarautaki kina na Kalou na nodatou bula. Ke o sa vosota, e rawa, e? Rawa. Qori. Turaga, ni vakayagataki au ki na nomuni cakacaka. Sa i au oqo Turaga, ni lumuti au. Vakayagataki au meu suai nomuni cakacaka. Ni qisi au meu nomuni gonedau. Gonedau ni tamata. Ni lumuti au. Ni ceguvi au. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena siga nikua. Haleluya. Nuitaka ni macawa qoka, na qai cava na macawa oqo, sa lelevu e tu cake me kauta na itukutuku bula ni veisereki, me vaka na itukutuku talei eratou sa veisureti tiko na siga tale nikua. Haleluya.